Başlıyorum. Genel muayene ediyoruz hastalarımızı. Neden? Çünkü hastalarımızın gözünden kaçan şeyleri bizim gözümüzden kaçırmamamız gerekir. Çünkü kulaktaki şikayetiyle geldi hastamız ama dedim ki horlama var mı, uyku apnesi var mı? Neden bunu söyledim? Çünkü boğaz bölgesini muayene ettiğimde dehşete kapıldım. Bakalım neden dehşete kapıldık? Açın bakalım ağzınızı. A değil. Hastamızın boğaz yapısını görüyorsunuz. Hiç boşluk yok. Bademciklerin normali 4 katı kadar büyük, küçük dili sarkık, damak bölgesi sarkık. Yani çok ciddi bir horlama ve uyku apnesi hastasınız. Yine burunda da deviyasyon var. Burundan da çok sağlıklı nefes alamıyorsunuz. Bizim için neden önemli? Bizim derdimiz horlama değil aslında. Bizim derdimiz hastamızın horlayıp işte kızını, eşini rahatsız ediyor olması değil. Uyku apnesi. Uyku apnesi olduğu zaman, uykuda nefesinizi tuttuğunuz zaman